Bafili. Akina. Abaka fili. I can eat. Bafili juju. I cannot eat. Abaka fili juju. I can play. Bafili 1 and 2. I cannot play. Abaka fili 1 and 2. I can eat. Bafili juju. I cannot eat. Abaka fili juju. Road, alu, road, alu, alu. Show me the road. Nyitem alu. Hello, welcome to our channel. In our last video, we spoke about the word "I can do it," which was makogu. And in the video before that, we spoke about the word mafili, which was another way of saying "I can do it." I can do it. Makogu and mafili. Today we are going to be talking about the negative part of it, which is I will not be able to. I am unable to do it. And I can't, which is mbakafili, besankagu, and nkakoga. Mbakafili, besankagu, and nkakoga. I will not be able to do it. I am unable to do it. I can't do it. Mbakafili, besankagu, and nkakoga. Mbakafili, besankagu, and nkakoga. Forest, ebemeba, the wood, ebemeba. I will not be able to do it. Mbaka filigu, besankagu, nkakora. I will not be able to do it. Mbaka filigu, besankagu, nkakora. I will not be able to do it. Mbaka filigu, besankagu, nkakora. Lion, njamba, njamba. Akofi Anenganwa. Ewole. Akanga kubante izemi banyu. Akanga kubante izemi banyu. The river, adz, adz. I will not be able to cook. Mbaka fili long akung, besanka long akung, nkako long akunga. I will not be able to cook. Mbaka fili long akung, besanka long akung, nkako long akunga. I will not be able to count. Mbaka fili pong. Besa, nkapon, nkakopon. I will not be able to count money. Mbaka fili pon kap. Besa, nkapon kap. Nkakopon kaba. I will not be able to count money. Mbaka fili pon kap. Besa, nkapon kap. Nkakopon kaba. I will not be able to read. Mbaka fili to. Besa, nkato. Nkako to. I will not be able to read. Mbaka fili to. Besa, nkato. Nkako to. I will not be able to fly. Mbaka fili le. Besa nkale. Nkako lea. I will not be able to sleep. Mbaka fili li. Besa nkali. Nkako lia. I will not be able to go to the market. Mbaka fili gawen. Bisa nkagawen. Nkako gawena. I will not be able to go to the market. Mbaka fili gawen. Bisa nkagawen. Nkako gawena. I will not be able to go upstairs. Mbaka fili ga temlo gwet. Road, alung. The road, alung. I don't know the road. Mbaka ko alung. Mbaka ko alung. I don't know the road. Mbaka ko alung. Mafili. I can. Mafili. I cannot. Mbaka fili. I cannot. Mbaka fili. I cannot. Mbaka fili. I can fly. Mafili le. I can sleep. Mafili li. I cannot sleep. Bisa nkali. I cannot fly. Mbaka fili le. I can play. Mafili 1 2. I can play. Mafili 1 2. I cannot play. Mbaka fili 1 2. I cannot play. Abaka fili 1 2. I can drink water. Mafili numerap. I can drink water. Mafili numerap. I cannot drink water. Abaka fili numerap. I cannot drink water. Abaka fili numerap. I can hide. Mafili lonte. I can hide. Mafili lonte. I cannot hide. Abaka fili lonte. I cannot hide. Abaka fili lonte. I can high five. Mafili zebu. I can high five. Mafili zebu. I cannot high five. Abaka fili zebu. I cannot high five. Abaka fili zebu. I can climb. Mafili ko. I can climb. Mafili ko. I cannot climb. Abaka fili ko. I cannot climb. Abaka fili ko. I can go down. Mafili trosu. I can go down. Mafili trosu. I cannot go down. Abaka fili trosu. I cannot go down. Abaka fili trosu. I can play. Mafili 1 2. I can play. Mafili 1 2. I cannot play. Abaka fili 1 2. I cannot play. Abaka fili 1 2. I can jump. Mafili kind. I can jump. Mafili kind. I cannot jump. Abaka fili kind. I cannot jump. Abaka fili kind. I can sleep. Mafili li. I can sleep. Mafili li. I cannot sleep. Bisa nkali. I cannot sleep. Nkako lia. I can stand. Mafili losi. I can stand. Mafili losi. I cannot stand. Abaka fili losi. I cannot stand. Abaka fili losi. I can sit down. Mafili chikusu. I can sit down. Mafili chikusu. I cannot sit down. Abaka fili chikusu. I cannot sit down. Abaka fili chikusu. I can lie down. Mafili nukusu. I can lie down. Mafili nonkasi. Firewood. Ewen. Ewen. I'll be able to do it. Mbaka fili g. Besaka g. Kako g. I will not be able to do it. Mbaka fili g. Besaka g. Kako g. I will not be able to do it. Mbaka fili g. Besaka g. And kako g. Elephant. Esong. Esong. I will not be able to jump. Mbaka fili kai, besaka kai, nkako kaya. I will not be able to eat. Mbaka fili ji, besaka ji, nkako jia. I will not be able to lie down. Mbaka fili nonkusu, besaka nonkusu, nkako nonkusu. I will not be able to go outside. Mbaka fili rabai, besaka rabai, nkako rabaya. I will not be able to go inside. Mbaka fili rabum, besaka rabum, nkako rabuma. I will not be able to read. Mbaka fili to, besaka to, and nkako toa. I will not be able to count. Mbaka fili pong, besaka pong. Nkako pon. I will not be able to count money. Nkako pon kaba. Bisa nkapon kap. Tiger. Ngwinyo. Ngwinyo. Tiger. Ngwinyo. Ngwinyo. Danger. A lot. Run for your life. Ne atoye ndule. Are you new to this channel? Awuwofi Aninganwa. Are you new to this channel? Awuwofi Aninganwa. If so, Ewole. If so, Ewole. Do not go without clicking the red subscribe button. Akanga Kubante Izemi Banyu. Do not go without clicking the red subscribe button. Akanga Kubante Izemi Banyu. See you soon. Bayewe. See you soon. Bayewe. See you soon. Bayewe Afota. See you soon. Bayewe.